sipanganon tutu ninna panggunam. I ma di na pasahathon tutu ni sipanganon marsaudara. Anggiat ma tutu gabe tutu ni panggabean, tutu ni parhorasan di hamu saluhutna. Natua-tua, urak sitong-tong, sitong-tong. Amurnas ma tutu gabe sama kami tutu. Sipaneang tutu, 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 tutu. Molo tu songon on tu nai, sipanganon tu pasahat hami tu hamu, asa las ma rohamuna manjalo sahat. Ima. Annon pe ma siala. Mauliate ma di hamu Raja Tambunan, ndang pola dohononku dos nangkok na butuan na lae doan na i lubangina, molo ro raja ni Pangurup pasahat tu sipanganon na tabo na marmiak-miak, ro ma hulahula pasahat bete. Hamu Raja Tambunan, dos sude ujuranmuna, haholongi hami. Di ari na uli di bulan Regal taon parasingan on, dison do hami hulahulana Raja Toga Sinaga. Marduyun-duyun sian desa na ualu di bagasan las ni roha, mandapothon raja ni Pangurup Tambunan pasahathon dengke siudur-udur, dengke sitiotio, dengke simegamega, dengke sahat di nopa. Pangidoan tu Amanta Martua Debata, asa tiotio ma panggabean di parhorasan, sahat gabe sada horas, manguduri tu dolok, manguduri tu toruan, mangalului na porlu di hangoluan. Asa tambor-tambor ma antong bonana, luhur-luhur ma nang bulungna. Gaya marhusaka ma raja ni hulahulana Raja Toga Sinaga, mangihut ma bolonna Raja Tambunan margana. Di bagasan las ni roha pasahat hami, jala hamu ma di bagasan las ni roha. Mauliate, salam prokes. Tapasonang ma di ingananta be, asa martangiang hita laho marsipanganon, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata di denggan ni basam. Tangkas do parpunguannami di inganan on ale Tuhan. I ma di naung manjalo pasupasu marsaripeon anak dohot boru ni huriami sian tongatonga ni huriam marhite na hajong. Tuhan, pasahatonnami ma tu Ho rumah tangga na imbaru on. Asa Ho ma tongtong na mamasumasu nasida, mandongani nasida, na gabe rumah tangga na berbahagia, sitiruon di jolonami jolma, lumobi ma nang di jolom. Marpungu hami dison Tuhan na masihaholongan na marhula marboru, Raja Tambunan Pangaraji dohot Raja Sinaga. I ma ale Tuhan di na manguduti angka ulaon adat na pinungka ni ompungnami sijolo jolo tubu, na so maralo tu roham. Antong jongjongi ma punguannami on ale Tuhan, asa mardalan di bagasan holong dohot dame na sian Ho i. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata. Naeng jo hami nian mangalap gogo marhite sipanganon naung adong di adopannami. Pasupasu ma i Tuhan, gabe gogo na imbaru di pamatangami. Marhitehite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Semua pendeta, parhalado, majelis, dan jemaat Taman Mini bersukacita saat ini atas pemberkatan pernikahan yang telah kalian terima. Sebagai tanda sukacita kami saat ini, kami datang untuk berdoa. Semoga rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia. Jadi, bersyukurlah selalu tu natua-tua ni angka pengantin, tetaplah kita dukung pengantin yang baru ini dalam doa selalu. Jangan lupakan mereka setiap hari, karena itu juga yang dikehendaki Tuhan, supaya orang tua juga dilibatkan untuk menarik hati Tuhan dan memberkati mereka. Jadi, dison do hami dongan sahuta, naeng mangalean silas ni roha nami. Jadi, baca ma jo sebelum puasa te. Sangana hapal lah. Kepada pengantin, tadi kalian sudah menerima berkat dari gereja, yaitu Andreas sama Susi, ya. Jadi, dalam hidup ini, Andreas penuh dengan pergumulan. Jadi, kami minta kepada Andreas sama Susi, datanglah setiap saat kepada Tuhan melalui pintu yang terbuka, yaitu doa, agar kalian tidak jatuh dalam pergumulan hidup ini, ya. Jadi, memang gelut itu memang sangat banyak. Untuk itu, supaya kalian kuat, tetaplah berharapan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Sesuai dengan apa yang kalian terima tadi, khotbah di gereja, kalian ikuti lagi, ya, kalian ingat apa kata yang tertulis di dalam surat pernikahan kalian. Buat Anda, jadikan keluarga keluarga yang berbahagia dan yang disenangi oleh Tuhan. Hanya itu. Terima kasih. Pengantin, anak nami, bapak nami. Ini temuan mewakili pengurus Kabupaten Pargadaan, pengurus Kota. Nasehat ma sian hami, ate. Jadikanlah keluarga ini keluarga yang takut akan Tuhan. Dipastikan upahnya adalah kebahagiaan. Jadi songon i ma di hamu pengantin. On ma tumpak na tapapungu sian angka na marhite hita di bagasan sadari on. Anggiat ma tutu manungkahi na uli, manungkahi na denggan di awal ni parumatanggaonmuna mulai sadari on sahat tu tingki na mardapot. Jadi, on, pengantin dipersilahkan untuk mengambil amplop sebanyak-banyaknya dengan menggunakan tiga jari. Contoh. Sebanyak-banyaknya dengan menggunakan tiga jari. Nah, masih pakai. Mantap. Jadi, songon i ma di hamu nang. Pakpahan. Didok na tua-tua, hot do di abunna, hot margulang-gulang. Boru ni Simanjala bere i tongtong do. Borumu Raja Tambunan Pagaraja. Anak boru nami boru Sinaga. Boru nami ma boru Sinaga, hot do. Iboto hamuna boru Pakpahan. Mangitung ma marga Sinaga. Mangitung ma marga Pakpahan. Tangkas do di ujung tahunan pangkataion nami, pangkataion nami, pangkataion nami, pangkataion sinamot di borunta i. Ala sisada boru do hita, tontu bagian nami ma sinamot di borunta i. Bagi duaonta ma sinamot di borunta i. Sai telah mengurangi biaya-biaya pesta. Sai dia ma na ro raja nami, hot do. Master hamba terus. Sinamot di borunta i. Jadi sada boru do hita, di borunta i. Hami di jolo, hami di jolo. Music. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata na martua, na pasahathon pasu-pasuna di hita. Di hamuna ampara sidoli nami Raja Sinaga. Ro hamu mandapothon hami Raja Pakpahan, na niuduthon ni raja ni pamoruonta Raja Tambunan. I ma tutu na pasahathon tintin marangkup jambar juhut dohot tuak tangkasan. Ampara sidoli, na pinasa hamuna i hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, horas ma hami na manjalo, tu tambana ma di hamuna na mangalehon. Martampuk bulung ma inna bulung ni simarmasuna. Nunga hujalo hami tintin marangkup, pasahaton nami ma antong hata pasu. Hot do i jabu i, hot do i margulang-gulang. Boru ni ise pe dia berengku si Andreas, tong do i boru tulang Raja Pakpahan. Ampara sidoli, nangkin joko hamuna, sisada boru ma hita tutu. Bere nami na gabe helamuna, dipasahat hamuna tu hami jambar juhut. Na sisada parjambaran ma hita tutu. Sisada pangoluon tu raja ni pamoruonta Raja Tambunan. Songon i nang tuak tangkasan dipasahat hamuna tu hami ampara sidoli. Asa tangkas ma antong i na uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma hita na marhula marboru mamora, tangkas ma hita. Molo hamu ampara sidoli di jolo, hami ma antong di pudi. Molo hami di jolo, ra i ma antong rohamuna di pudi nami. Songon i ma di bere nami dohot di boru nami, Joni dan Andreas. Joni dan Susi boru Sinaga. Selamat atas pemberkatan nikah pada hari ini. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, saluran berkat dan berkat bagi orang lain. Hata ni situatua dohonon nami, tu bagatna ma tubuan singkoru, dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, bere dohot boru, donganmuna saur matua. I ma hata sian hami, ampara sidoli, horas ma jala gabe, pasti di hamu. Mauliate, music. Yang bersuka. Mula ma huhut gabe sada. Songon anak suti, songon anak mandok. Anggiat ma mulai on tu joloan ni ari on. Gabe keluarga na bahagia. Songon i ma hami natuatuamuna. Sai denggan ma parsaoran nami, asa boi hami ro denggan tu sangkap Tuhan. Songon i ma dohot hami rap dison. Hamu na sada, songon i ma dohot denggan ma hamu marsianjuanjuan, asa hamu na tuatua i. Beda, rap dison. Dohot na torop. Manang dia pe, masa sungkun pemerintah. Apa macam juga. Tapi songon i ma, manang dia pe, manang lebih kurang di bagasan pikiran. Marguru hamu na tuatua. Asa adong na lebih tu generasi muda. Di mana? Pengantin berdua yang berbahagia pada hari ini, Tuhan memberkati. Karena nyanyi di sekolah minggu begini, biar bumi akan berlalu, matahari tak bersinar lagi, biar langit akan bergoncang, bulan tak bercahaya lagi, tetapi firman Tuhan yang menandai perkawinan ini tadi di gereja ini, melalui dan kekal selama-lamanya. Hiduplah bersama-sama dengan Tuhan, karena hidup bersama Tuhan adalah hidup yang indah. Asa kami dari tugas saya berdoa kepada Tuhan. Matahari bersinar pagi, sang malam dia lahir bulan. Doa kami kepada Tuhan, hari pertama lahir laki-laki, yang kedua anak perempuan. Jika Anda jalan-jalan ke Candi Prambanan, teruskan dua laki perempuan. Kalau sudah lahir anak kedua perempuan, biar anak ketiga kita mohon pada Tuhan, anak laki-laki.